Tabigima hata ni debata dihita ngagabi barita naudi dihita di bagasan mingguon ima sian Judas bidusada mamukas sian ayat 10 rode ayat 27 songonom ma hatana alai hamu akka haholongan ingot hamuma hata aka naong nilubaon ni aka apostol ni Tuhatta Yesus Kristus. Ai didok nasida do Tuhamu di aka ari parpudi Roma aka si pangisahi aka namangulahon haisapon hajahaton ni rohana sidabe. Ima aka napamula-mula mengulu donian alai dang mertodi alai hamu aka haolongan pauli-uli hamu ma dirimuna di atasnya porsiomuna nabadia situtu jala martangiang di bagasan ton di parbadia ramuti hamu ma dirimuna di bagasan holong di rohani di bata mai-mai mahamu di asi ni rohani Tuhatta Yesus Kristus asa sahat hamu tuhanguduan saliling-lilingna ajari hamu ma aka naganggu rohai balua hamu manasida rapas hamu manasida sian api marasini roha mamu ni dadiba huhut mabiar hagigio kamu ma nang abitna nang niramunan ni sibukna ima yang go sahatna dia mua kadongan na hinahulongan di bagasan guarni Tuhatta di partikian nalam tumazuna nuaing las doroha anggo maju aka perkembangan zaman maju di sudi sektor alai dia mua kadongan laos ihud do nang maju aka parpuda hadiluon aka penyesat aka pamula-mula aka namanggugai aka napapiolon uhum alanima dia mua kadongan adong manang tiga udah na berkembang waing nama bain sifat agang guruha nama bain sifat agadi haporsyaun nama bain sifat agadi bimbang iba dia do tutu nasito taringot tu hatani di bata adong mai dia mo kadungan nama do na parjolo dipakai nasida do hata nama dok aidang sadalanan adat Batak dohot ugamo nama dok mulu ugamo mak adat mak hati hamu kadongan alani ugamo do indo nama nirai adat kai molo suadong ugamo totu di bagasan hasipili bigudo jolma manoba akau tutian do sumangot do akalanas jadi adong do hubungan na alai dinadiba saya dipakai mai madok dang adong hubungan ni adong museng nama dok dia mua kadongan tang si pakeong goar ni di bata goar Allah aina si tong ima goarna nama dok yot hepape Jehovah Jahwe ido padohani dari iba alani barani do nasida madok tuhita nama makke Jehovah de bata
Debata Jehovah, Tuhan Yesus, Allah Bapa, Allah Anak, itu adalah sesat. Ido ajaran nasida. Adong memusing nama do, dang sialang dari pinahan, jala, dang jadi panganon jagal babi. Adong do, namun mudahon songoni. Ida mah di imamat, di dokdo, naso jadi panganon babi, ninna, hape holan hido di zaha. Gudang naik akasi jamu tonoton naso jadi panganon alai dipakai main dia mua kadongan laho papeolhon hapur siaun ni adong museng nama dok taringotu teologia kemakmuran nama dok sonon ai perdinggan bahasa do di bata sari honon di bata do ngolu ni akan apursia alani nangso mangula kita jolmaon mangulu do bainonna dia kana songoni dia mau kadongan dang polarikot mangula kasulonna HP hatani di mata siang saya Tesalonika di dok nasora mangula unang maiba namang jadi ikon na mangula dohala siani jadi taridama parbue ni papanganan jadi dia buah kadongan manak dohita dia kapakuda nasongani adong museng nama dok banyak jalan menuju ke Roma. Idotong ai siap budi jabunya menyope boiro to Roma. Ai sian budi jabunya ada kate boiro siap Roma. Nama dok semenon. Dos sude agamai. Holan carana dona berbeda-beda. Akaima dia mau kadongan udah nasosito. Jala adong museng madok ia hatani debata natar surat di Bibeli nunga dang up to date be nunga kuno nunga usan ikon diperbaharui do inna namaratakan halak si songoni ima menolak otoritas ni di bata. Puasa ala di bata songoni natari songoni sadarion songoni rodi sadengilingna. Nama rapatan hatani di bata bidekai hot doi manok tong doi rodi sadengilingna. Margati pe joma, margati pe hari-hari, margati pe tahun, alai anggo hatani bata, hot rodi salinglingna. Jadi mula dong nama dok nasongoni akin, nama menolak otoritas ni di bata doi. Cala di dok museng di 2 Timotius 10 ayat 10 nomor di 10 Ainasa surati silihat tonni di batado jala hasea mamudai mamisang paudi ulihon malunggudogu di bagasan hati goran. Firman Tuhan adalah yang diilhamkan kepada orang-orang percaya mampu memperbaiki kesalahan, mampu mengajar, mampu membawa kita kepada kebenaran Allah. Jadi hatani debata ima hatan uduan dihida akan porsia. Nah dia mau kadongan sa porsiau di bagasan Tuhan Yesus. Marhitema
dipaingot tu pukod do nakin dia sada alai hamu akadongan haholongan ingot hamu mah hata naong nilubahon ni akapostol ni Tuhatta Yesus Kristus. Ingot hamu mah akahata naong nilubahon yang pernah kita dengar, yang pernah diberitakan, ima tiu, ima hanguluon, asa udang murah kita di papiol-piol akan amasa. Nah, hamu kadongan sa porsiaon atong songot dia do carata halak Kristen lahu mangadopi akaparpuda hadiduhon. Alana saya dong judo di tonga-tonga ta. Dakuboto manang na dihita masan wain. Nasay roi aka bibil king, nasay roi ima saksi Jehovah, na mangasupi, na papeohon, na pabadahon, na mamula-mula, alay dipaingot hatani di mata do kita. Ingot hamuma akahata ng nilubahon yang sudah pernah kamu dengar. Ido hasitongan, ido na hot. Alani na parcolo ima unang ganggu jala unang mabiar kita. Ainung nga adokyanon akasipa mula-mula akan namanirang kita siang dongata dos yang debata siang mula nanunga adokyanon. Di abad pertama kedua setelah Masih adong do nama dok molo Yesus ido Tuhan buasa ibana mate buasa di paribata debata Tuhan Yesus nagabi colma nunga adongi di abad parjolu kedua. Nah alani dak pola ganggu kita, dak pola longag kita. Dia kana masa kolani sipata mabuat rupa na asing donasida laho mangela-ela songon binatang buas alani ikon hotdo haporsiota maniuk hatani debata imana perjulu. Jadi molo nungamian hihatan di debata di bagat samuhata dan pola borak di hita dan pola longan kita molo adong pe halak nasing laho mamaritahon nasing. Nah padua hon dia muak kadongan didok tanda hamuma cara-cara si pangotoi manang si penyesat. Yesus peheado mandok di Matius 7 ayat 15. Kenal ya pohon dari buahnya. Tanda hamuma ise halakna. Songon dia pangalahona, songon dia hatana, songon dia podana. Molo nunga pirik sian hatani bata. Oh berarti dan saha porsiaun kita do nasida. Olu songoni aka na mamaritahon barita na asing sian hatani bata na pabada-badahon na mamula-mula ayang go hakabipihi dan masuk surga berdua omma dipakai nasida hata bilangan onom ratus ono puluh ono dan doa kabipi di si hamido ninna
Jadi akan agaliah porsi bayi do ganggu mak HP dan takas sude bijahatani di patah. Nah didok nakin kenali pohon dari buahnya. Si patado nasida dengan Hiama dong songoni di saya dua